Kia ora, ko Cosmo ahau. Ko ahau te tuakana o te whānau. Ko Pinabara taku teina. I a māua e whai paoro ana, ka tāhae ia. Ka pukuriri haere ahau i te mea kāore a Pinabara i te tākaro matatika. Kia ora, ko Pinabara ahau, ko te mea waenganui i te whānau au. Ko Jam te pōtiki, ko ia taku teina. I au e kiri rua ana, ka whai mai i a ia. Kia ora, ko Jam ahau, ko au te papi potiki o te whanau. Ko Cosmo rawa ko Pinabara oku tuakana. Kia ora, ko Māmā ahau. Kei te pukuriri maua ko Pāpā, i te mea kei te wetiwetihia ngā tuakana ki te pōtiki. Pai, kare. Kia ora, ko au te pāpā o te whānau nei. Auē, me aha tā tātou mahi mō ēnei papi tino nanakia? Nā tō whakawetiweti e Cosmo, kāore koe e hīkoi haere mō ngā wiki e rua. Ā, kāore i ngā taonga tākaro māu. Nā tō whakaweti e Pinabara, kāore koe e hīkoi haere mō te wiki kotahi. Tēnā e Jam, kaua koe e whai i ngā tuakana haututu. Ko Maia tōku ingoa, ko au te kaituhi, ko aku hoa ngā kaipānui.